Omugasumi omwanchi omurigereria abwegeta seni kia Ndizi TV na okwanire andonsi asoberete chinga kibonongo kwaregania asamangana maya senchera yoboikeranu chinza isano na ibire cyabano mubaso chitariki ni 19 mutenyino yo 5 na 3 omwaka w'ikiri w'ibere na 2022 nga kibono ense ya Kenya ya nyarako bakigokora kurwa sobo cholyo bonene bw'umwaka oyo abo asabarai ao banyarako baba kwenyorera mabaga asibirugo ao igo no kwigena kwane buno mubasogo no gendrete kuira bya ekero bono ntaite nkomanye gati yali agendrete gokoreka asenchera yobwenge asibali mo gutobwatia gwetera senchera yo mutandao no tuli buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook nabo igo Ndizi TV News asensemo ya YouTube nekero bwate chingaki nabo go tweet @Ndizi TV News wose otomekerengera kiao wetera se namba ya ito ye studio no kwegena kwanenga no tuli naye goikomo elio kwira nanda segeke kekerebosyo egaren kumanye ayo amona yanda mange asenchera yobwenge. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita no lya tokubwatera na komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua auta tigango toya chake korwa se bunge nyali bali chache ase kinyoro kya boronyi ngakire meremo ogokora nebwato mokia goseka robege to mokia nebwata matunda asogokoretere ndagira ase mesa yao amonagati ya mate yao ase kenyore kyo kya boronyi omugaka Thomas Kibwaro oyo kabeiro mokori gasibwe serikali kurende meremo ekaera chinga kichemagega nigasoete asobolemi nobotugi bwechinjoke abo asebono baumerana no murikeito bwamangana maya Josephat Hamisi na butwaregana lyo roboti oro senchira yoboikiranu ekere kuragense mu yabono morogo bakurende omugaka Thomas na bwatenaya asobolemi bwechinjoke asomete skuru yotamba sinati kokora matemwa kagana busonga chikukwane gesongo kali kumena ya polisi mwaka 1966 ngatomu isioro ngoruisioro imachakos ngorumachakos yo ikitui ekarunaru kitui ngagana moja kwa moja paka North Eastern asina ruani ama sivita paka ngakora abantu batatu boka Kenya tuwabwate mitire yo na ndo ndatanya wale tikabere. Oyuno mwaka Thomas oyoro motugi bwechi njoke karoto gutigana nere bono mwaziri bwechi semi professor George Magoha litkuligoro na taretense moyechi skuru ase county ya Kiambu abu aseboigo achiete korangana ki ebirasi via junior secondary school bigendrete ase chinsemecho boigo na nyoreteri bagari abene na gokwanera igoro yomorobilyo Wogo chora borokigwa bali baguchegoswa ase skuru ya junior secondary. To take your child to Alliance High School, because even if you take the child there in junior high school, there is no guarantee that the child will remain there. Because when we get to year 9 now, we'll go again to the public, and now it will be the cutthroats. Do you understand? So that is when you now target where you want your child to go to the senior school. Chinga kecho Magoha na nyaratko bakago semia baiboli kobatiga abana babo gwechorera chiskuru chiricho kogania kwabo asensemo ya junior secondary abu asarule libaganga nonyenolia utagete gochora kobase skurere ange na sobo usangeni chinga chiabo mbabwato bosibole bwo gokora boigo na iga baiboli tibaba isa kobetereria gutuma abana ase chiskuru chiratambeke gima. Please take time to engage your child and decide where you want the child to go to. It is not the time to say, no, I want my child to go to Kenya High School. That one can wait. That one can wait for until year 9. What we are trying to say is that the majority of the children, even more than it is now, will be day scholars. Right now, 75% of the children are day scholars. But we are hoping that in this junior high school, it can go even up to 80%. Abarai korwa sebiombe bitali bya serikali gose non-governmental organizations NGOs
wana nigo besogetie na kuboria abakenya gose kubakira abakenya ng'ambia mono aso kwenekia obochori botabwate buraburu chinde chionsi nonya n'echisegi nigo batebire buna ense ya Kenya gwetera saba kichikura wana nigo baorokirie ogokina kwabo kibirengererio amono kugania omorembe asense ya Kenya abwase basabire omorembe oyororekana chinga kiche chikura echo cyakwa kitariki kyanda umutenyo 5 na 3 ejumaine ya eta enyare ko bagosomorembe oyu onyare ko bagokwenekiwa weikasa matuko alibosyo nigo bagokerete obotoereru bwa Kenya. There was a lot of unity that was witnessed across the country. Tunataka amani. Tunataka umoja. Tunataka nini? Umoja. Wa viongozi wetu. What we are supposed to be focusing is about how we are going to live one another as a family. United we stand, divided we fall. Magega yobochori ase kirogo kyobo governor ase chi county ibere county ya Kakamega ne county ya Mombasa goteneniwa no munyakirogo wekyombe kyobochori ne chimbebe IEBC Wafula Chebukati nigo bono abarai korwa ase county ya Kakamega bakoragwa no yokoligia ekiroge ekyo wetera se kiama kia ODM Fernandes Baraza anyartiko baga kubolie kyombe ekyo nke baisa goteneni obochori obo nigatebete eyo nigerema mincha yekigambero gosema mincha yelichiko abo asatebire agucha kogenda sekigambero na gotanga obochiko ko Wachebukati chinga kiekyo oyokoligia nere kiroge ekyo korwa sensemeyo Cleopas Malala ereniga etokoboko ekyombekia IBC anene Wafula Chebukati na goteba eyo nere nsemo ebwata chinguru choko nacha unana kyobocholi bogwenerete gokora asabuleti ababwatani baye otoerera goika IEBC yabaire chitariki cyo gokora obocholi ase county eyo. Mimi ujaguzi Kakamega County sio Chebukati. Ni county returning officer. Na ametuelezea kwamba kila kitu iko tayari. Ballot papers zishakuwa printed. Aende tena ku recruit returning officers. He's not going to recruit presiding officers. Na clerks wako hapa. So county returning officer yeye ako tayari to conduct elections in Kakamega. Our individual aspirations cannot supersede the interest of our country, and therefore we are saying that there is no hurry. So long as we have peace in Kenya, so long as we achieve tranquility in our country, we can hold elections at any time when IBC thinks that it is appropriate to have elections in Kakamega. Na abarai korwa se ekiama kia UDM United Democratic Movement korwa sensemo ya Northeastern anena se ensemo ya Wajia nigo bono banyatko bakunganya korwa sobo mabwazimio la umoja one Kenya abwase ekiame kyo konyakere na kogenda ase obomo bwa Kenya kwanza obokoragwa no muraibwense omachore Dr. William Ruto korengana no governor we county ya Wajia Ali Roba nigo bona atebire okoborwa kwa masikani ase obomobwazimio la umoja one Kenya na kikia ireire barabo bunabarai korwa se ensemeyo konganya na gosoa asobomo bwa Kenya kwanza nigo banyatko bakwareganirwa na William Ruto ase nkayae egotoka ime ya Karen ase county ya Nairobi asebono korengana ne kiamekyo nigo abarai abange banyarko bagochorwa korwa se kiamekyo kia UDM ekero abagavana bale batatu korwa se kiamekyo abaseneta babere ababunge batano na babere n'aba MCA batano gose 35. Narayo asebono mwanchu muligereria kulinda mange ngo chande na ende chikoraga chinsa 10 ncho kumanya asenchera yobwenge mbiamano mwensi bali mwasanga na kuligereria umorobelyo yoiga bwa mangana maya oliona kiabuna chibicha neriogi chagwikira senchera yobotoera rukigima nigakoro kwa Petronila Mukeira nole twabwaterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta na inche na kuyaletera senchera yobwenge nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.